pastor nih an duh lo timi cu hmaan lo ti ka ruat. Baptist pastor hallelujah duh lomi ka thei rih lo. A ngaingai ti ahcun kan hla cauk khi va zoh u law Baptist hla cauk khi si cu. Halkhaw le hla cauk khi hallelujah tampi ko cu ta. Kan sak peng ko cu. Hallelujah ti au le hlasak cu aa khat ko cu ta. Cun Baptist Khrihfabu nih Hallelujah Chorus khi kum khat ve khat lengmang kan sak cu. Hla fung khat rak ka ve 50 Hallelujah kan nolh cu. Mah cucu Hallelujah kan duh lo ti cu si kho lo mi si, a hmaan lo mi si. Hallelujah kan duh ko sihmanhsehlaw a herh lo ah kan au lengmang lo cu si ko. A herhnak tete kan au hla kan sak, thla kan cam zongah a cammi an um ko. Pastor ta Baptist pastor nih an duh lo ti cu a hmaan lo mi si, kan duh mi si ko, kan ta si ko. Cun vei Nancy pa ti bantukin Pathian thangṭhat u ti cu Hallelujah cu Pathian thangṭhat u tinak si ko i Laiholh kan chimmi cu Hebrew holh nakin Pathian nih a ngai deuh lai lo tinak a si. Ti bantuk si. Amen te Laiholh si ṭung lo Hebrew holh si Greek holh zong si kan hman ko cu ta. Sinan mah kha kan hman tikah khan Pathian nih a theih deuh. Hebrew holh le Greek holh a si caah kan ti ṭung lo. Amen cu kan Lai holh a cang ve ko cu ta. Hallelujah zong kan Lai holh a cang ve ko lai. Amen a can bantukin. Cucaah cun Baptista si lo tinak a um lo. Amen zong Baptista tinak zong um lo, si lo tinak zong um lo. Kan, kan, kan holh a cang ve ko cang, hmaan ko lai ti ka ruat, harnak um lo. Cun vei cu lam kong zong kha Nancy pa ti bantuk khan Khrihfabu chungah kei ka ti tawnmi cu lam kan in thlauh hna lo sihmanhsehlaw na lam tikah na pawngkam ta kha an zawn ruat ve hna na hnawh hna i vei Pathian bia kho lo na tuah si ahcun dawtnak na ngei lo tinak si cu dawtnak ngei ti cu midang zawn ruah ti dawk a si cu tiah ka ti theo hna. Cucaah cun nan lam duh si ahcun nan inn ah lam u. Biakinn chungah cun na pawngkam nih an lam ve ṭung lo si cun nangmah lawng nih hna ka hnawh hna maw ti kha ruat lo ka ti peng hna. Le cucaah cun lam zong kha ka ti ṭheumi cu Baibal cahlun ah lam a um. Hmaan, lam hna u, lam ko si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih biapi deuh kan ruahmi New Testament chungah lam u tinak pakhat hna um lo cu. Bawi Jesuh Khrih hlan ahcun lam Bawi Jesuh Khrih hnu nih lam a kan cawnpiak lo, Bawi Jesuh zong nih kan cawnpiak lo, Paul zong nih kan cawnpiak lo. Le cucaah cun a lam ah hin vei a biapitnak ah ka chia set lo. Cunan kan lam duh an ti si ahcun kan kham hna lo. Na pawngkam an zawn ruat ve hna ti lawng kan timi si ko ti ka ruat.